Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom mloog nej sawv daws txhua leej txhia tus. Es zoo lub siab ntau thiab uas hnub no peb rov qab tau los mus sib ntsib dua ib zaug ntxiv. Peb rov qab tau los mus sib ntsib nyob rau lub hnub me ntawm no, ces kuv rov qab los mus nrog rau txoj me dab neeg hlub ib tsoog 13 hnub. Nyob rau li ntu me ntawm no ces kuj yuav yog ntu yim kiag lawm. Es nyob rau li ntu yim ntawm no ces kuv yuav muab piav thiab tham txuas ntxiv mus rau ntu xya uas yog peb twb muab tham los mus tso tseg ntej ntawd lawm. Es yog li no nyob rau li ntu me ntawm no los kuj yog ib ntu muab tham tau lom zem thiab tu siab los lub kua muag kawg nkaus li thiab. Es yog li no txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab lub caij nyoog, kuv thov coj caw thiab yaum tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg, nej los mus nrog kuv es peb sib cog qab taug lw koom kev lom zem ua ke nyob rau li ntu me ntawm no, thaum pib no kom mus txog ntua rau thaum xaus, thiab seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab txawv tu siab los lub kua muag npaum li cas thiab. Thiab yog tias leej twg nyuam qhuav los mus caum tau kuv cov dab neeg tshiab tshiab xwb, ces thov nej pab nias lub tswb los yog pab nias subscribe pub rau kuv thiab es kuv muab los ua tsaug ntau xwb. Ces nyob rau thaum lub sij hawm uas Leej lawv tus hlob no tau nce thaj ua neeb tuaj mus rau puag hauv dab teb los yog tuaj mus rau puag hauv zaj teb. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd tus nraug zaj no twb tau coj Hnub Ci tus ntsuj plig los mus rau puag hauv zaj teb lawm thiab. Thaum no tus nraug zaj no thiaj tau coj Hnub Ci tus ntsuj plig no los mus txog rau ntawm ib lub pob tsuas los yog ib lub roob tsuas loj loj tas zog li. Thaum no tus nraug zaj no thiaj tau hais rau Hnub Ci tias, Hnub Ci, kuv zoo siab kawg nkaus li uas hnub no kuv kuj coj tau koj los mus ua kuv tus me niam tsev lawm. Thaum ntawd Hnub Ci thiaj tau hais rau tus nraug zaj no tias, Nraug zaj, kuv thov koj thiaj tsis txhob coj kuv los mus li no, nyob rau saum yaj ceeb kuv tseem tshuav txiv thiab tseem tshuav niam thiab tseem tshuav kuv tus txiv thiab. Yog li ntawd thov koj rov qab xa kuv mus nyob rau puag saum kuv teb kuv chaw. Thaum no tus nraug zaj no thiaj tias, Tsis tau Hnub Ci, hnub no kuv twb tau tuaj coj koj los mus txog rau ntawm no lawm, ces zaum no kuv tsis pub koj plam mus rau leej twg ntxiv lawm. Ces thaum no Hnub Ci thiaj tau hais rau tus uas nraug zaj no hais tias, Nraug zaj, txawm tias koj yuav zoo npaum twg thiab koj yuav ua zoo npaum cas rau kuv los koj ces yeej piv tsis tau kuv tus qub txiv uas nyob rau saum yaj ceeb saud li. Thaum no ua rau tus nraug zaj no mob siab kawg nkaus li. Tus nraug zaj no tib teb txia ntshis los mus tau kiag tib tug nab loj li loj xwb rua kiag qhov ncauj tuaj mus. Thaum no Hnub Ci thiaj tau hais rau tus nraug zaj ntawd tias, Nraug zaj, yog tias koj yuav tom kuv ces cia li tom xwb es tsis txhob ua li ko, kuv ntshai koj li. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd tus nraug zaj no thiaj tau rov qab teb txia ntshis los mus ua kiag tau ib tug neeg lawm thiab. Thaum no tus nraug zaj no thiaj tau hais rau Hnub Ci tias, Hnub Ci, kuv thov txim thiab, twb yog koj li ntawd kuv mob siab dhau kuv thiaj tau ua li no rau koj xwb. Tom ntej no yog tias koj hais txog, koj tsis txhob hais txog koj tus txiv lub npe lawm, yog tias koj tseem hais txog nws thiab tej zaum kuv yuav ua kub ua ceev rau koj xwb. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd nkawd tseem sib tham li no xwb, Hnub Ci thiab tus nraug zaj no nkawd tau zaum nyob rau ntawm ib lub pob zeb loj. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd nkawd tseem tab tom zaum sib tham li no xwb, ua li cas cia li pom xob lais tib teb rau tom no. Tam sim ntawd xwb, tus nraug zaj no tig loo tuaj mus saib ua li cas pom tib tug txiv neej yawg laus tsawv sawv ntseg ntsees rau tom no, ntawm sab tes tuav rawv ib lub koj toog neeb los yog ib lub tswb neeb ntag. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd tus uas nraug zaj no thiaj sawv tsees los rau ntawd tias, Yaj Saub Siv Yig, ua li cas koj rov qab tuaj mus txog rau ntawm no? Zaum tas los ntawd vim yog kuv ruam es kuv thiaj li tso Hnub Ci los mus rau koj lawm, tiam sis zaum no kuv tsis kam tso rau koj, txawm tias leej twg hais los yog koj yuav ua kub ua ntaiv rau kuv los kuv yeej yuav tsis tso Hnub Ci rov qab mus rau koj lawm. Zaum no ces ntshe koj yuav tuaj tes dawb rov tes do ntag. Thaum no lauj, tus uas Yaj Saub Siv Yig no thiaj tau hais rau tus nraug zaj no tias, Me tub nraug zaj, ntawm no yog koj coj peb tib neeg yaj ceeb los mus tsis raug li txoj kev txoj cai thiab los mus tsis raws li peb koj li kev cai nyob rau saum yaj ceeb lawm. Yog li ntawd luag thiaj tau ntiav raug kuv dag thov raug kuv zog tuaj mus kom rov qab coj luag poj luag sev rov qab mus rau puag saum yaj ceeb no. Hnub no kuv Yaj Saub Siv Yig thiaj li tau rov qab tuaj mus txog rau ntawm koj teb koj chaw no. Thaum no tus nraug zaj no thiaj tau hais rau tus txiv neeb no hais tias, Yaj Saub Siv Yig, txawm tias koj yuav tuaj ua kub ua ntaiv los yog koj yuav tuaj chua Hnub Ci ntawm kuv sab tes mus los zaum no kuv tsis tso rau koj mus li lawm. Yog hais tias koj yuav ua kub ua ntaiv tuaj los kuv yeej ua tos koj xwb ntag. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd tus txiv neeb no thiaj tau hais tias, Yaj ceeb, nej kav tsij muab tus nkauj Yaj Yuam los yog nyob rau saum yaj ceeb no ces yog tus uas nkauj neeg, tiam sis yog lawv muab ntawv coj los mus qhaib ua ib tug neeg loj loj los yog ib tug maj zeej ntawd xwb. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd lawv cov saib neeb nyob rau saum no thiaj muab kiag tus maj zeej ntawd loj loj ntawd coj los mus hlawv kiag rau. Ces thaum no nyob rau sab hauv lauj, tus txiv neeb no thiaj tau tias, Me nkauj Yaj Yuav, koj tawm plaws los mus rau tus nraug zaj no saib seb. Thaum ntawd lauj, ua li cas pom cig daj rhuv rau ntawm tus zaj ntawd hauv ntej xwb. Ua li cas tawm plaws tib tug hluas nkauj uas zoo zoo nkauj tas zog li thiab sawv khiav yeev rau ntawd xwb. Thaum no tus txiv neeb no thiaj tau hais tias, Tus nraug zaj, koj kav tsij los mus coj tus no mus xwb, tus no thiaj li yuav nrog koj mus ua tau neej, tus no thiaj yuav nrog koj nyob tau ib txhiab ib txhis. Yog tias koj tsis mloog kuv lus, koj yuav coj tus ntawd ko mus, ces thaum ntawd yuav ua rau koj poob suab poob npe, koj mus txog qhov twg los luag yuav tsis huab hwm koj thiab koj yuav ua tsis raws li txoj kev txoj cai lawm. Ces thaum ntawd yuav muaj tim tswv nyob rau saum lub ntuj lub teb no, lawv yuav muab koj rau txim thiab. Yog li koj cia li yuav tus no xwb es tso tus ntawm ko nrog kuv mus rau saum yaj ceeb. Nyob rau saum yaj ceeb ces luag tseem tshuav niam tseem tshuav txiv, tseem tshuav txij tshuav nkawm, tseem nyob tos tos luag kawg nkaus li. Yog li ntawd koj cia li rov qab tso tus ko nrog kuv mus xwb es koj cia li coj tus ntawm no mus xwb. Thaum no tus nraug zaj no thiaj tau hais rau uas tus txiv neeb ntawd tias, Yaj Saub Siv Yig, txawm hais tias Nkauj Yaj Yuam yuav zoo nkauj npaum li cas los yog zoo nkauj npaum li twg los ntshe yeej piv tsis tau Hnub Ci li. Yog li ntawd koj cia li rov qab mus xwb, tsis txhob los mus ua kub ua ceev rau kuv thiab, tsam ib pliag ces kuv ho ua kub ua ntaiv tuaj mus rau koj ces thaum ntawd ho yuav muaj teeb meem loj thiab. Thaum no txiv neeb thiaj tau hais rau uas tus nraug zaj ntawd tias, Me tub, yog li ntawd koj sim muab tus ntawm ko tso tes los mus sawv ua ke rau ntawm tus no seb tus twg ho yuav zoo nkauj dua. Thaum no los tus nraug zaj no, thaum lub sij hawm ntawd los tus nraug zaj no kuj ruam thiab. Ces tus nraug zaj no thiaj tau tso Hnub Ci sab tes los mus sawv ua ke rau ntawm uas tus Nkauj Yaj Yuam los yog tus uas nkauj ntawd ntawd. Ces thaum no tus nraug zaj no tso kiag Hnub Ci sab tes los mus sawv kiag ua ke rau ntawd xwb. Tam sim ntawd tus txiv neeb no thiaj li txheev kiag zaj khawv koob rau ntawm nws lub tswb neeb ntawd. Tus txiv neeb no nws thiaj li muab kiag nws lub tswb neeb los mus tib yoj rau tus nraug zaj ntawd xwb. Tam sim ntawd pom ib co pa cig daj rhuv tuaj mus nkag kiag rau tus nraug zaj no lub ntsej muag tag nrho. Thaum ntawd ces pom tus nraug zaj no co co taub hau tag xwb. Ces thaum no tus txiv neeb no thiaj tau hais rau tus nraug zaj no tias, Me tub, zaum no koj sim xaiv seb koj yuav tus twg. Yog tias koj cab tau leej twg npab ces tus ntawd yuav yog koj nyab, yog koj tuav tau leej twg tes ces tus ntawd yuav koj sev ntag. Thaum no los tus nraug zaj no ntsia tuaj mus ua li cas Hnub Ci ho yog tus nkauj ntawd, ho thaum ntawd tus nkauj ntawd ntawd los ho yog Hnub Ci lawm thiab. Ces thaum no tus nraug zaj no thiaj tau hais rau tus txiv neeb no hais tias, Yaj Saub Siv Yig, koj twb tau hais li ko lawm, yog tias kuv rub tau leej twg npab ces thaum ntawd kuv yuav coj tus ntawd mus ua kuv nyab ntag. Yog tias kuv rub tau leej twg tes ces thaum ntawd kuv yuav coj tus ntawd mus ua kuv sev ntag. Yog tias kuv rub tau Hnub Ci sab tes mus lawm ces thaum ntawd koj tsis txhob caum thiab koj tsis txhob txeeb ntawm kuv lawm. Yog tias koj tseem caum thiab koj tseem txeeb, thaum ntawd kuv ua kub ua ntaiv rau koj thiab. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd tus txiv neeb no thiaj tau hais tias, Ua li ntawd los mas me tub, zaum no ces kuv tso rau koj xaiv, yog tias koj cab tau leej twg npab ces coj tus ntawd mus ua koj nyab ntag. Ces nyob rau thaum lub sij hawm no los ua li cas tus nraug zaj no cia li rub kiag tus nkauj ntawd ntawd sab tes los mus kiag lawm. Ces thaum no tus txiv neeb no thiaj li ya tog los mus rau kiag pem Hnub Ci thiaj li hais tias, Me Hnub Ci, wb cia li mus tam sim no ntag. Ces thaum no tus txiv neeb ntawd tib tuav kiag Hnub Ci sab tes xwb, tus txiv neeb no tib plhaw rau saud ua li cas cia li pom laim tib kab dawb paug ploj ntais mus lawm. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd los ua li cas tus nraug zaj no cab Hnub Ci sab tes los mus raug txog rau nram no xwb, tus nraug zaj no thiaj tias, Hnub Ci, ua li cas wb los es koj tsis hais ib lo lus rau kuv li? Thaum no tus nraug zaj no mam li tig loo los mus saib ua li cas tsis yog Hnub Ci, thaum ntawd ces yog tus nkauj ntawd ntawd xwb. Thaum no tus nraug zaj no thiaj li npau taws heev, nws thiaj li hais tias, Koj kav tsij khiav mus, yog tias koj tsis xav tuag. Thaum no tus nraug zaj no thiaj li ntsub kiag ib suab qw nrov nrov tag nrho, nws txia ntshis los ua kiag tau tib tug zaj loj li loj xwb. Thaum no nws thiaj muab kiag tus nkauj ntawd no nqos kiag tag nrho. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd nyob rau puag saum Hnub Ci lawv tsev saum no, ces tus txiv neeb no thiaj tau ua neeb ib pliag zoj ntawd ces nws thiaj tau nqis neeb los mus. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd tus txiv neeb no nqis neeb los mus txog ces tus txiv neeb no thiaj tau los mus muab ib lub kauj toog liab. Thaum no tus txiv neeb no thiaj ua ob peb zaj khawv koob rau lub kauj toog liab no tag, tus txiv neeb no thiaj tau muab lub kauj toog liab no coj los mus kho rau Hnub Ci coj nyob rau ntawm Hnub Ci sab caj npab. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd lawv thiaj tau los mus noj mov, ces thaum lawv noj mov ntawd, leej txiv thiaj tau noog rau tus txiv neeb no tias, Ub txiv neeb, es ua neeb li no tag xwb es puas muaj kev caiv li cas thiab puas muaj kev cim li cas thiab? Thaum no tus txiv neeb no thiaj tau hais rau leej txiv tias, Ub me kwv, muaj hos. Ua li no tag ces nej tau kaw lub qhov rooj tag, nej tau tshuam nplooj rau lub qhov rooj tag ntawd, es caiv peb hnub tsis pub leej twg nkag los mus rau nej tsev no thiab tsis pub leej twg hu nyob sab nraud es tsis pub nej teb li. Yog tias nej caiv tau li no zoo tiag ces tej zaum yog tias dhau peb hnub no tag es yog tias tsis muaj teeb meem dab tsi es yog tias tus nyab no zoo lawm los haj yam zoo xwb ces thaum ntawd tej zaum yuav pab tau lawm ntag thiab tej zaum thaum ntawd lawv yuav nrhiav tsis laib lawm. Thaum no Leej thiaj tau nug rau tus txiv neeb no tias, Txiv neeb, es koj ua neeb saib kuv tus poj niam es nws ho yog ua li cas tiag? Koj sim piav rau peb sawv daws mloog seb peb thiaj li tau paub. Ces thaum no Leej lawv tus hlob los yog tus txiv neeb no thiaj tau hais rau Leej tias, Me tub, qhov ntawm no ces tsis muab tham los yuav tham, yog hais tias muab tham los nws ho yog tej yam teeb meem uas tsis tshua zoo tham pes tsawg thiab. Tiam sis yog tias kuv tsis tham ces nej yeej yuav tsis paub li. Ces yog li ntawd kuv thiaj yuav tau muab tham qhia rau nej sawv daws tau paub thiab nej yuav tau tsa lub ncauj los mus noog li no lawm. Ces thaum no lauj, Leej lawv tus hlob no thiaj tau piav rau Leej thiab piav rau Leej txiv sawv daws cov uas tuaj mus saib neeb nyob rau zaum no hais tias, Nej tus nyab ntawm no mas nws rov qab raug nws tus qub mob uas yog tus puag thaum ub ntawd ntag. Zaum no ces lawv rov qab mus thawj dua thiab ces lawv thiaj li tau rov qab tuaj mus nrhiav pom lawm. Ces nyob rau thaum lub sij hawm no lawv thiaj li yuav rov qab tuaj mus coj nej tus nyab no mus ua lawv poj lawv sev mus nyob rau lawv vaj lawv tsev ntag. Ces lawv thiaj tau tuaj mus coj nej tus nyab tuaj mus looj koov li no xwb. Ces thaum no Leej lawv thiaj tias, Ua li ntawd hlob, ua tsaug qhov uas koj tseem qhia rau peb paub thiab. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd lawv sib tham li no tag ces Leej lawv tus hlob ntawd thiaj tau rov qab los mus rau puag tim tsev no lawm. Tiam sis nyob rau thaum lub sij hawm ntawd Leej lawv tus hlob tawm plaws ntawm tsev los mus xwb ua li cas lub ntuj cia li tsaus ntais ho laim xob plawv plias xwb. Tam sim ntawd lub ntuj cia li los nag loj loj tas zog li lawm thiab ntag. Ces nyob rau thaum lub sij hawm no lauj, Leej niam thiab Leej txiv thiaj tau hais rau Leej hais tias, Me tub, ua li cas puag ta thaum ua neeb nqis ntawd twb tsis tau los nag, ua li cas hlob nkawd tawm kiag mus tsev xwb ua li cas lub ntuj cia li tsaus ntais thiab cia li laim xob xob nthe ntwg ntwg li no es lub ntuj cia li los nag loj loj li no lawm. Ntshe tsam no hlob nkawd twb tsis tau mus txog rau tim tsev, ntshe nkawd ntub ntag tas li lawm. Ces thaum no Leej thiaj tau hais rau Leej niam thiab Leej txiv hais tias, Niam thiab txiv, ua li cas nyuam qhuav ua neeb tag li no xwb, lub ntuj tseem siv los nag li no lawm, ua li cas kuv txhawj txhawj txog nyab heev li os. Ces thaum no Leej txiv thiaj tau hais rau Leej tias, Me tub, tsis paub thiab ua li cas lub ntuj cia li los nag li no lawm thiab. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd lauj, hnub ci los kuj zoo me ntsis lawm thiab. Thaum lub sij hawm no ces hnub ci twb sawv tau los mus noj mov thiab, hnub ci twb sawv tau los mus zaum thiab mus taus kev lawm thiab. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd Leej thiaj tau los mus nrog hnub ci zaum nyob rau tim txaj no. Tiam sis nyob rau thaum lub sij hawm no ces qhov uas ntuj los nag li no ces twb yog tus nab zaj ntawd mob siab thiab npau taws kawg nkaus li. Nws thiaj tau ua kom lub ntuj los nag loj loj tas zog li no es nyob rau thaum lub sij hawm ntawd kom txhob muaj neeg tawm, es tus nab zaj no yuav los mus rau ntawm uas Leej lawv tsev no ntag. Ces nyob rau thaum lub sij hawm no lauj, thiaj li pom tus nab zaj no los mus tib tug nab dawb loj li loj los mus txog ntua rau ntawm Leej lawv ib phab mus kaum tsev ntawd. Tam sim ntawd tus nab no yuav nkag mus rau sab hauv lawv tsev, tiam sis ua li cas tus nab no nkag kiag los mus rau ntawm ib phab phab ntsa ntawd xwb, ua li cas cia li pom kiag ci daj rhuv ib ntwg cua tom no tuaj mus teb rau tus nab ntawd ua nws thoob ncho los mus rau tom qab no. Tam sim ntawd tus nab no rov qab nkaug tib teb tom no tuaj mus xwb, ua li cas rov qab pom kiag ib ntwg cua ci daj rhuv tom no tuaj mus thiab ntag. Tam sim ntawd lauj, ua rau tus nab no los mus tsis tau ze rau ntawm Leej lawv tsev li. Thaum ntawd tus nab no tau chim heev li, nws thiaj li tau teb ploj ntais ntawd mus lawm. Thaum ntawd tus nab zaj no thiaj tau los mus txia ua tau tub pheej, ces tus nab ntawd thiaj tau rov qab tuaj mus rau puag tom Leej lawv tsev no. Tiam sis nyob rau thaum lub sij hawm ntawd ces Leej lawv kuj tsis tawm los mus nyob rau sab nraum no thiab, lawv sawv daws kuj tau nyob hauv tsev lawm. Ces nyob rau thaum lub sij hawm no lauj, ua li cas tus nab ntawd txia ua tau tub pheej tuaj mus txog rau ntawm Leej lawv qhov rooj, nws nyuam qhuav tib xauj los mus rau ntawm tsev xwb, ua li cas cia li pom cig nplaim daj rhuv tod tuaj mus thiab ntag, ua rau tus nab no thoob ncho rau tom no thiab xwb, vau hlo txia ntshis ua kiag tau tus nab ntawd. Ces tam sim no tus nab zaj no txav los mus tsis tau ze rau ntawm Leej lawv tsev li, thiaj ua rau tus nab no npau taws thiab mob siab kawg nkaus li, nws thiaj li rov qab khiav kiag mus lawm. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd lauj, Leej niam thiaj tau hais rau Leej txiv tias, Koj txiv, kav tsij mus ua ib daim ntxaij qhov muag thiab mus muab nplooj los mus tshuam rau ntawm qhov rooj thiab tsam ib pliag muaj tej tug neeg tuaj ces lawv tsis paub thiab lawv los mus tsev thiab. Ces thaum ntawd Leej txiv thiaj tau nqa ib daim ntxaij qhov muag thiab tau nqa ib co nplooj coj tuaj mus tshuam nyob rau ntawm qhov rooj. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd lauj, thaum lub sij hawm uas sawv ntxov kiag ntawd, Txos nyob rau puag nram tsev no, ua li cas Txos tab tom npaj yuav tuaj mus ua teb xwb, ua li cas lub ntuj cia li los nag loj loj tam sim ntawd. Txos thiaj tawm kiag los mus nyob rau ntawm qab sib taug tias, Ub, ua li cas lub ntuj no es tag kis no twb tshav tshav kub tas zog li, ua li cas zaum no tseem siv los nag li no lawm thiab? Hnub no ces ntshe tsis pom qab mus ua teb lauj, hnub no ces ntshe yuav tau nyob rau tsev no xwb. Ua li cas tam sim ntawd cia li pom kiag ib lub dab tsi ci dawb paug luaj nkaus li ib tug yoov xwb ya plho los mus nkag plaws rau hauv Txos lub ntsej muag, tiam sis thaum no ces Txos twb ntshe tsis pom thiab. Tiam sis ua li cas Txos hnov zoo li pom ib tug yoov ci dawb paug tam no mus nkag plaws rau Txos lub qhov ncauj xwb. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd cia li ua rau Txos tsis nco qab thiab ua rau Txos thiaj li tau tuaj rau puag pem leej lawv tsev no. Tam sim ntawd ces Txos cia li tuaj tib tug qeeb qeeb ho tib tug txhav qhi xwb ntag. Thaum no lauj, Txos thiaj tau tuaj los mus rau puag pem leej lawv tsev no. Thaum ntawd leej thiab leej niam thiab Hnub Ci lawv tseem tab tom zaum sib tham nyob rau hauv tsev hauv xwb. Ua li cas lawv lub qhov rooj los lawv kuj tsis tau muab liaj dhau, tsuas hais tias lawv muab kaw rau thiab xwb. Ua li cas cia li pom kiag ib tug neeg tuaj sab nraum no tuaj, ces thaum ntawd leej txiv saib ua li cas zoo ib yam li tus aub xwb, leej txiv thiaj tau nthe. Ua li cas cia li tsis khiav, cia li los mus thawb kiag qhov rooj nkag plho los mus rau hauv tsev no lawv thiaj saib kiag. Ua li cas ho yog Txos xwb. Thaum no Hnub Ci niam thiab Hnub Ci txiv uas yog leej niam thiab leej txiv lawv sawv daws ntawd hais tias, Ua li cas peb twb caiv lawm koj los nkag los mus peb tsev no? Thaum no leej niam thiaj tias, Kav tsij muab nws cab tes los mus rau sab nraum zoov no xwb. Ces tam sim ntawd lawv sawv daws thiaj li pom kiag ib qho zoo ib yam li tus yoov rov qab ya plho ploj ntais mus rau puag saum lawv mus kaum tsev lawm. Tiam sis lawv sawv daws yeej tsis paub tias qhov ntawd ces thiaj tus nab zaj no los mus nkag rau Txos lub cev xwb. Sawv daws yeej xav tias ntshe yog Txos, tsis paub es Txos tuaj mus yuam kev li no xwb. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd Txos mam li tsim dheev, ua li cas Txos nyob tau rau leej lawv tsev lawm thiab. Thaum no lawv thiaj tias, Peb caiv lawm, rov qab mus tsev. Ces thaum no leej thiaj tau muab Txos sab tes rub kiag thawb ntiag mus rau kiag sab nraum zoov, muab kiag qhov rooj kaw nkaus rau. Thaum no lauj, leej thiab leej niam thiab leej txiv lawv sawv daws tsis pom qab ua li cas li, lawv ces cia li nyias ntsia nyias xwb. Thaum no leej niam thiaj tau hais rau leej txiv thiab hais rau leej nkawd tias, Kuv twb tias kom muab qhov rooj kaw rau, muab qhov rooj khi rau, tsam ib pliag muaj tej tug tsis paub cai ces lawv cia li tsis khob qhov rooj thiab lawv cia li nkag los mus rau tsev zoo li no ntag. Ces thaum ntawd leej thiaj tau hais rau leej niam thiab leej txiv tias, Niam thiab txiv, es peb yuav ua li cas no tsam no? Thaum no lauj, leej niam thiaj tau tias, Yog tej neeg no ces tej zaum tsis lam muab laij li os. Me nyuam yaus es tsis paub dab tsi thiab, tej tug ntawd ces nws tsis paub dab tsi nws thiaj nkag tau los mus li no xwb, tej zaum tsis lam muab laij dab tsi li. Ces thaum no Txos thiaj tau tawm los mus rau sab nraum zoov no. Ua li cas thaum no Txos xav tsis tawm li, Txos tias, Ua li cas tag kis no es kuv twb nyob rau nram peb tsev xwb, ua li cas tos nco kuv tuaj mus nyob tau rau pem leej lawv tsev no, ua li cas kuv tsis nkag siab li, ua li cas yog kuv ua li cas lawm tiag ne? Ua li cas kuv tsis paub tias kuv tuaj mus txog rau pem no, cas tos nco xwb kuv tseem sim nyob rau lawv tsev lawm, es yog kuv ua li cas lawm tiag? Ces thaum no Txos xav xav tsis tawm li lauj. Ces Txos thiaj tau ntaus ntaus taub hau tag, Txos thiaj tau rov qab los mus rau puag nram tsev no lawm xwb. Ces nyob rau li hnub no los lub ntuj kuj los los dag ib hnub nkaus li. Ces thaum ntawd Txos tseem tab tom los mus zaum nyob rau ntawm qhov rooj xav tias, Ab, ua li cas ne? Cas tag kis no es kuv sawv los mus nyob rau ntawm qab sib taug no, kuv xav li cas tiag? Ua li cas tos nco kuv tseem sim mus nyob tau rau pem Hnub Ci lawv tsev lawm? Ua li cas kuv twb tsis tau paub tias kuv mus rau pem, thaum kuv tsim los mus txog ua cas kuv tseem sim nyob rau tau lawv tsev lawm thiab, es thaum ntawd lawv tseem caiv thiab kuv cia li nkag mus tau rau lawv tsev lawm. Ces thaum no Txos tseem tab tom xav li no xwb, ua li cas Tub Pheej cia li tuaj mus txog ntua rau ntawd thiab. Thaum ntawd Tub Pheej thiaj tias, Txos, hnub no es nyob thiab xwb los? Thaum ntawd Txos thiaj tias, Hnub no ces ntuj los los nag li, tsis pom qab mus ua dab tsi ces hnub no nyob thiab xwb. Ces thaum no Tub Pheej thiaj tau hais rau Txos tias, Txos, yog li ntawd hnub no ntuj los nag thiab ces kuv tuaj nrog koj nyob ib hnub yom. Thaum no Txos thiaj tias, Ua li ntawd los tau kawg, tiam sis koj nyob rau ntawd koj, kuv mus nqa tog tuaj mus rau koj zaum rau. Ces thaum no Txos thiaj tau nkag mus hauv tsev, Txos thiaj tau mus nqa lub tog tuaj mus rau Tub Pheej zaum nyob rau ntawd thiab. Ces nyob rau thaum lub sij hawm no lauj, Txos thiaj tau hais rau Tub Pheej tias, Tub Pheej, kuv piav qhov dab tsi rau koj mloog yom. Thaum no Tub Pheej thiaj tias, Piav los mas Txos, muaj dab tsi tsis txhob zais, piav rau kuv seb kuv pab puas tau koj. Ces thaum no Txos thiaj tau piav rau Tub Pheej tias, Tub Pheej, ua li cas tag kis no es thaum sawv ntxov ntawd xwb, kuv sawv los mus txog rau ntawm peb qab sib taug no es kuv tsis paub tias xyov yog kuv ua li cas tiag. Kuv tseem xav xav tias ua li cas hnub no es lub ntuj los nag luaj li, es tsis zoo mus ua teb li. Kuv tseem xav li no xwb, ua li cas tos nco kuv tseem siv mus nyob tau rau pem uas leej lawv tsev lawm. Tos nco kuv tseem siv nkag mus tau rau hauv lawv tsev, ces thaum ntawd lawv thiaj muab kuv thawb los mus rau sab nraum zoov no, lawv thiaj tias lawv tseem caiv tsev no. Ua li cas kuv tsis nkag siab li, kuv twb tsis nco thaum kuv mus ntawd ua li cas kuv tseem siv nyob tau rau pem thiab. Thaum no ua rau Tub Pheej mas poob siab tag, Tub Pheej thiaj tau hais rau Txos tias, Txos, ua li cas muaj tej yam teeb meem tshwm sim zoo li no thiab? Tiam sis koj tsis txhob xav ntau, tej zaum kuj yog hais tias tej zaum es koj tsis nco qab koj mus tau rau pem thiab xwb. Thaum no Txos thiaj tau teb rau Tub Pheej tias, Ua li ntawd, tiam sis kuv tsis nkag siab tias ua li cas kuv nco es kuv twb tsis tau mus rau pem, ua li cas tos nco xwb kuv tseem siv nyob tau rau lawv tsev lawm. Ces thaum no Tub Pheej thiab Txos nkawd tau sib tham li no ib nyuag pliag rau ntawd, ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd los lub ntuj los kuj tu nag lawm thiab. Tub Pheej thiaj tau hais rau Txos tias, Txos, zaum no lub ntuj twb tsis los nag lawm thiab es kuv yuav mus rau puag tom tsev, tsam ib pliag yog koj muaj hauj lwm koj maj mus thiab. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd Tub Pheej thiaj tau rov qab los mus rau puag tom tsev lawm. Ces nyob rau thaum ntawd Txos thiaj tau mus npaj tau ib lub kawm thiab npaj tau ib rab liag uas yog yuav tuaj mus rau puag tom teb no thiab. Ces thaum ntawd Txos thiaj tau tuaj mus rau puag tim ntug zos no. Ua li cas Txos ntsib tus tub hluas uas lub npe li Xyooj no. Thaum ntawd Txos thiaj tau nug rau Xyooj tias, Xyooj, ua li cas koj mus rau qhov twg lawm? Ua li cas tau ob peb lub xyoo no es tsis pom koj lawm? Ces thaum no los Xyooj thiaj tau teb rau Txos tias, Txos, twb yog tias kuv mus nrog peb tus phauj nyob tau ob peb lub xyoo no lawm, es ua li cas tsis pom nej li? Ua li cas nej tseem siv loj loj es zoo zoo nkauj tas zog li lawm? Ces thaum no Txos thiaj tau tuaj mus rau puag tom teb, tus tub hluas ntawd thiaj tau mus rau puag tom Txos lawv lub zos lawm. Ces nyob rau thaum lub sij hawm uas tsaus ntuj ntawd tus tub hluas no thiaj tau tuaj mus nrog Txos hais lus, tiam sis thaum lub sij hawm ntawd tus tub hluas no tau tuaj mus nrog Txos hais lus nyob rau hauv Txos lawv tsev. Ces thaum no los tus tub hluas no hais lus ces nws tsis ua zoo hais thiab, nws los mus zaum ze ze rau ntawm Txos ib sab nrog Txos tham. Ces thaum no Txos thiaj tau hais rau tus tub hluas no tias, Ua li cas koj yuav muaj plhus luaj li? Yog tias koj tham li ko xwb ces kuv tsis kam nrog koj nyob lawm. Ces thaum no Txos thiaj tau nkag mus nyob rau hauv txaj lawm. Ces thaum ntawd los ua rau tus tub hluas no npau taws kawg nkaus li thiab tus tub hluas no thiaj tias, Txos, koj tseem tsis nyiam kuv thiab no los? Txawm li cas los kuv yeej yuav ua kom tau koj yog kuv tus hluas nkauj xwb. Ces thaum no tus tub hluas hais li no tag xwb tus tub hluas no thiaj tau rov qab mus tsev lawm. Ces nyob rau thaum lub sij hawm uas tag kis kaj ntug ntawd xwb, Txos tseem tab tom ev tau ib qho pob kws, Txos tseem tawm plaws tuaj mus rau sab nraum zoov no xwb, ua li cas tseem siv pom tus tub hluas uas yog lub npe ua li Xyooj ntawd tseem siv tuaj mus txog ntua rau ntawd lawm thiab. Thaum no tus tub hluas lub npe ua li Xyooj no thiaj tau hais rau Txos tias, Txos, koj tseem yuav mus dab tsi? Thaum no Txos thiaj tau teb rau tus tub hluas ntawd tias, Kuv tseem mus zom zeb xwb. Tus tub hluas no thiaj tau hais rau Txos tias, Txos, kuv nrog koj mus thiab yom. Thaum no Txos thiaj tau hais rau tus tub hluas yog li Xyooj no hais tias, Tsis tag kis koj lub sij hawm uas yuav nrog kuv mus li, tsam ib pliag koj muaj hauj lwm ntau thiab ces kuv mam li mus kuv ib leeg xwb. Ces thaum no los tus tub hluas no thiaj tau teb rau Txos tias, Kuv twb tsis muaj hauj lwm dab tsi thiab, es kuv nrog koj mus thiab yom. Thaum no ces Txos yeej tsis teb li, Txos mus tib tug dub nti mus rau tod lawm xwb. Ces thaum ntawd los tus tub hluas no thiaj tau lawv kiag Txos qab rau puag tod lawm. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd tus tub hluas no thiaj tau mus zom lub zeb, ho Txos tau mus rau cov pob kws rau lub zeb hauv. Ces thaum ntawd ho tab tom ncaj nkaus rau thaum uas Tub Pheej tuaj mus rau puag tom Txos lawv no thiab. Ces thaum no Tub Pheej thiaj los mus xauj rau pem Txos lawv tsev, ua li cas tsis muaj leej twg nyob rau hauv lawm. Ces thaum ntawd Tub Pheej thiaj tau lawv qab tuaj mus rau puag tom lub zeb no. Ua li cas thaum Tub Pheej tuaj mus txog ntua rau pem no xwb, Tub Pheej ntsia tuaj mus ua li cas tseem siv muaj ib tug tub hluas nrog Txos zom zeb nyob rau nrad lawm thiab. Ces thaum no los ua rau Tub Pheej chim thiab Tub Pheej tu siab kawg nkaus li. Tub Pheej thiaj tau lem rov qab los mus rau puag tom tsev no. Thaum ntawd ces Tub Pheej hnav tib ce khaub ncaws khaub khaub hlab, tib ce khaub ncaws ntuag ntuag xwb, los mus tib tug chim chim siab, kua muag ces poob nthav los rau ntawm lub ntsej muag xwb. Ces Tub Pheej thiaj tau rov qab los mus rau puag tom tsev no lawm. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd tus tub hluas lub npe li Xyooj ntawd thiaj tau hais rau Txos tias, Txos, puas yog tias koj muaj hluas nraug lawm no? Ua li cas kuv twb yog ib tug zoo nraug kawg lawm koj tseem tsis kam tham kuv thiab? Thaum no Txos thiaj tau hais tias, Ua li cas koj zom zeb tsis zom zoo thiab koj tseem hais li ko thiab? Yog li ntawd kuv tsis nrog koj tham lawm. Ces thaum no Txos thiaj tau muab cov pob kws ntawd sau tsuag tsuag tsib loo kawm, ces Txos thiaj tau ev kiag los mus rau puag tom no lawm. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd los Txos thiaj tau los mus rau puag tom tsev no. Ces thaum lub sij hawm ntawd Txos los muab cov pob kws no cia tag, Txos thiaj tau tuaj mus rau puag tom Tub Pheej lawm. Ua cas Txos tuaj mus txog rau puag tom Tub Pheej lawv tsev no, Txos saib ua li cas pom Tub Pheej zaum tib pob nyob rau ntawm ib phab phab ntsa, Tub Pheej tib tug ntsoos ntsoos nyob rau ntawd xwb. Thaum no ces Txos thiaj li maj mam los mus rau ntawm Tub Pheej, Txos thiaj tau muab Txos sab tes los mus npog kiag Tub Pheej ob lub qhov muag. Ces thaum no Tub Pheej thiaj tau muab Txos sab tes tshem kiag, Tub Pheej tig loo los mus saib ua li cas yog Txos xwb. Tub Pheej thiaj li sawv tsees mus kiag peb ruam rau nram hav. Tub Pheej thiaj tau hais rau Txos tias, Txos, qhov tseeb tiag lawm, kuv yog ib tug tub ntsuag khaub khaub hlab thiab kuv yog ib tug tub ntsuag txom txom nyem, tsis muaj niam tsis muaj txiv, ces kuv twb tsis phim koj. Kuv yeej paub zoo lawm hais tias koj yeej muaj koj ib tug lawm. Thaum no Txos thiaj tau hais rau Tub Pheej tias, Tub Pheej, ua li cas koj hais li ko rau kuv? Puas yog tias koj muaj kev nyuaj siab dab tsi thiab? Thaum ntawd Tub Pheej thiaj tau hais rau Txos tias, Txos, qhov tseeb tiag ces kuv yeej paub tias tej zaum koj yeej muaj koj ib tug lawm. Nyob li ntawm kuv ces tsuas koj lam dag kuv hnub mus dhau hnub, hmo mus dhau hmo xwb. Nyob li ntawm koj ces ntshe koj twb muaj koj ib tug zoo zoo lawm. Kuv yeej paub zoo lawm tias kuv yog ib tug tub ntsuag khaub khaub hlab thiab txom txom nyem xwb. Nyob li ntawm kuv ces yeej tsis phim koj. Thaum no Txos thiaj li tias, Ob, puas yog hais tias puag ta koj tuaj mus pom tus tub hluas ntawd nrog kuv zom zeb li ntawd xwb puas yog? Tub Pheej, koj tsis txhob nkag siab yuam kev thiab koj tsis txhob xav ntau. Tus tub hluas ntawd twb yog nws twb ua saib tsis taus kuv xwb, ua li cas kuv zom kuv zeb nws cia li tuaj mus nrog kuv zom li ntawd xwb. Es kuv twb tau cem cem nws es kuv twb tau khiav los mus, twb tau tuaj mus rau puag tom koj no lawm xwb. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd thiaj ua rau Tub Pheej zoo siab zog, Tub Pheej thiaj li tig loo los mus rau ntawm Txos, Tub Pheej thiaj tau hais rau Txos tias, Txos, puas muaj tseeb tiag li koj? Thaum no Txos thiaj tias, Yeej muaj tseeb tiag li ntawd. Nyob li ntawd koj thiab kuv wb ces yeej tsis muaj hnub uas yuav tu tau li os Tub Pheej. Nyob li ntawm koj thiab kuv wb ces kuv yuav nyob nrog nraim rau ntawm koj ib sab mus tag. Kuv tiam neej no, yog tias tiam neej no kuv tsis tau koj thiab kuv tsis tau nyob rau ntawm koj ib sab lawm ces kuv yeej tsis zoo lub siab li os Tub Pheej. Thaum no Tub Pheej thiaj li tias, Txos, yog li ntawd thov kom muaj tseeb tiag li koj hais xwb, nyob li ntawm kuv los kuv yeej yuav hlub koj mus kom tag ib txhiab ib txhis thiab. Yog tias kuv lub neej no tsis muaj koj lawm ces ntshe kuv yuav tsis pom qab nyob li thiab Txos. Ces thaum no Txos thiab Tub Pheej nkawd thiaj tau sib tham li no tag xwb. Tub Pheej thiaj rau Txos tias, Yog li ntawd wb mus ua si yom. Ces thaum lub sij hawm ntawd los Tub Pheej thiab Txos nkawd thiaj tau tuaj mus ua si nyob rau puag pem lub roob uas puag pem lawv hauv zos pem, uas yog ntawm lub roob uas los yog lawv niaj hnub tuaj mus ua si ntawd ntag. Ces nyob rau thaum lub sij hawm uas nkawd tuaj mus txog rau puag pem no xwb, Tub Pheej thiaj tau hais rau Txos tias, Txos, ua li cas kuv twb xav tias ntshe zaum no koj muaj koj ib tug lawm, ces ntshe zaum no kuv tsis tau koj lawm thiab ntshe kuv yuav plam koj mus tag rau kuv tiam neej no. Thaum ntawd Txos thiaj hais rau Tub Pheej tias, Tub Pheej, tsis txhob xav dab tsi ntau. Tus tub hluas ntawd xyov tes nws ua li cas es kuv nyob nyob nws cia tuaj mus nrog kuv zom zeb li no xwb. Kuv twb tsis nyiam nws, kuv twb muaj koj lawm, kuv tsis muaj hnub hloov siab ntawm koj mus li os Tub Pheej. Txawm tias koj yog ib tug tub txom txom nyem thiab khaub khaub hlab xwb no los kuv yeej txaus siab nrog koj ua neej lawm, ces kuv yeej yuav nrog koj nyob mus tas li xwb. Ces nyob rau thaum lub sij hawm no los Tub Pheej thiaj tau hais rau Txos tias, Koj puas nco qab lawm tias nej zaum wb tuaj mus ua si es ua li cas no? Thaum ntawd Txos thiaj tau hais rau Tub Pheej tias, Es yog li ntawd ua li cas no? Thaum no Tub Pheej thiaj tau tias, Yog li ntawd los kuv ev los. Ces thaum lub sij hawm ntawd los Txos thiaj tau los mus rau Tub Pheej ev, ces nkawd thiaj tau rov qab los mus rau puag nram tsev no lawm. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd Hnub Ci thiab Leej nkawd los kuj tau tuaj mus ua si nyob rau puag saum lub roob saum ib yam nkaus li thiab. Tiam sis nyob rau li zaum no ces lawv kuj tsis sib ntsib lawm. Ces thaum lub sij hawm ntawd los Hnub Ci thiaj tau hais rau Leej tias, Leej, qhov kuv xaiv koj los ua kuv tus txiv ces nws tsis yuam kev kiag li. Ua li cas koj yuav hlub kuv thiab koj yog ib tug txiv tsev uas zoo tshaj plaws li. Kuv mam li paub tau tias thaum kuv mob ntawd es tus txhawj xeeb ntog txog kuv ces yog muaj koj ib leeg nkaus xwb. Kuv xaiv koj tiam no ces tsis yuam kev hlo li os Leej. Thaum ntawd Leej thiaj tau hais rau Hnub Ci tias, Hnub Ci, kuv los ib yam nkaus li thiab. Tiam no ces kuv xaiv koj ua kuv tus poj niam los yog los ua kuv tus niam tsev ces kuj tsis yuam kev kiag li thiab. Kuv zoo siab uas tiam no kuv tau koj los ua kuv tus poj niam thiab. Ces thaum no Hnub Ci thiab Leej nkawd sib tham li no tag xwb ces nkawd thiaj tau rov qab los mus rau puag tom tsev no lawm. Es yog li no nyob rau li ntu ntawm no ces kuv muab tham los mus tso tseg txij li no xwb. Peb mam npaj siab mloog nyob rau ntu tshiab ntu txuas ntxiv tom ntej no kuj tseem yog ib ntu uas muab tham tau lom zem thiab tu siab los lub kua muag kawg nkaus li thiab kuv ib tsoom me phooj ywg. Es yog li ntawd thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab xwb, peb mam li sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau.